नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन नबिय्यिल अमीनिल मकीनिल करीमिर रऊफिर रहीम। अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़कुली वशरबी वक़र्री ऐना फ़इम्मा तरयिन्न मिनल बशरि अहदन फ़क़ूली इन्नी नज़रतु लिर्रहमानि सौमन फ़लन उकल्लिमल यौमा इंसिय्या। सदक़ल्लाहुल मौलानाल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम। After alhamdulillah, my dear brothers and sisters in Islam, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. आज सर्दी तो नहीं है, फिर भी सलाम का जवाब नहीं है। वालेकुम अस्सलाम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। शुक्रिया जी, बोलने का शुक्रिया जी। Today is the December 25th and is a Milad of Isa alayhi salam and the special birthday of Jesus, Prophet Jesus. And today my topic is Jesus in Quran. हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का जिक्र कुरान में। तो थोड़े से वक्त में, क्योंकि कुरान ने बहुत सारा जिक्र फरमाया, a lot of verses, even one whole surah is the name Surah Maryam, the mother name of Hazrat Isa alayhi salam. Inshallah, some verses today and some verses inshallah about the miracles of Jesus, the next Yom al-Mubarak inshallah. Today some verses I have, like Allah subhanahu wa ta'ala said Surah Maryam and Surah number 26 and the verse number 19. فَكُلِي وَاشْرَبِي وَقَرِّي عَيْنًا. So, eat and drink and cool your eyes. Allah subhanahu wa ta'ala said to Mary, the mother of Jesus. So eat and drink and cool your eyes with the sight of your beautiful, lovely baby, Isa alayhi salam. فَإِمَّا تَرَيِنَّ مِنَ الْبَشَرِ أَحَدًا فَقُولِي إِنِّي نَذَرْتُ. And these verses and this talking, this dialogue after the birth of Hazrat Jesus, Allah subhanahu wa ta'ala said to Hazrat Mary, then if you see any man, say to him by gestures, I have walked a fast of silence to the most gracious Lord, so I shall just not talk to any human being today. आप खामोश रहें, आप कह दें मेरा रोजा है, I have a fast of silence. अभी हमारे लिए सिर्फ खाने पीने का रोजा होता है, बोल सकते हैं, लेकिन उस वक्त जो रोजा होता था वो साथ खामोशी का भी होता था कि whole day you can't say anything. This is the roza, fast. And then Allah subhanahu wa ta'ala said, فَأَتَتْ بِهِ قَوْمَهَا تَحْمِلُ. After that what happened? And the next verse number, surah number 19 and verse number 27 to 29. Then carrying the baby in her lap, she came to her people. They said, O Maryam, O Mary, indeed you have brought quite an amazing thing. O sister of Harun, neither was your father a bad man, nor was your mother an unchaste woman. On this, Maryam pointed to the baby
And you know who was baby? Hazrat Isa alayhi salam, Jesus, Prophet Jesus. They said, people said, كيف نكلم من كان في المهد صبيا? How can we talk to him who is yet an infant in the cradle? Then, when these talking and the dialogue between Maryam and the people, the nation, Prophet Jesus listened all dialogue. And then he said, Qala, inni Abdullah. Prophet Jesus said, the infant himself spoke out, I am indeed the servant of Allah, I am Abdullah. Atani al-kitaba wa ja'alani nabiyya. He has given, Allah subhanahu wa ta'ala has given me the book and has raised me as a prophet. आप तो हैरान हो रहे हैं कि ये बेटा कैसे हो गया? मैं सिर्फ बेटा ही नहीं हूं, मैं अल्लाह का नबी भी हूं और अल्लाह ने मुझे किताब भी दी है, मैं किताब भी लेके आया और अल्लाह ने नबी भी बना दिया है और अभी कितने दिन के, चंद दिन के, a few days old, Prophet Jesus, and he said, I am Nabi, I am prophet, and Allah subhanahu wa ta'ala gave me a book, and wherever I am reside, he has made me an embodiment of blessing. Subhanallah. Waja'alani mubarakan. Allah subhanahu wa ta'ala made me a prophet. Allah subhanahu wa ta'ala made me a blessing. Allah ने मुझे मुबारक बनाया है. तो इससे पता चला कि नबी हमेशा मुबारक होता है. नबी मुबारक होता है. ऐनमा कुन्तु औसानी बिस्सलाति वज़्ज़काति मा दुम्तु हय्या. He has made me an embodiment of blessing, and he has enjoined upon me prayer and zakat as long as I am alive. तो ये भी क्वेश्चन है कि पिछली उम्मतें भी क्या नमाज पढ़ती थी कि नहीं? This is the question. The prayer, we pray 5 prayers. These prayers for the before ummas are not. Like Christians, Jews, they pray or no? ये क्या आंसर है? नहीं. ये 5 नमाजें हमारे लिए हैं और उस वक्त सिर्फ नबी पढ़ते थे. ये 5 नमाजें उम्मत मोहम्मदिया के लिए, only for us, and before us this ummah only for prophets and messengers. ईसाइयों के लिए, योगियों के लिए नहीं थी, ये सिर्फ उनके अंबिया के लिए थी. अंबिया के लिए ये 5 नमाजें थी. इवन प्रॉफिट आदम अलैहिस्सलाम, वो पहले इंसान और पहले नबी हैं, वो भी नमाज पढ़ते थे, लेकिन उनकी उम्मत के लिए नहीं. This is the answer. وَبَرًّا بِوَالِدَتِي وَلَمْ يَجْعَلْنِي جَبَّارًا شَقِيًّا. And he has made me treat my mother with excellence and has not made me disobedient and ill-fated. देखें, अभी चंद दिन की जिंदगी है, चंद दिन की उम्र है, तो उस वक्त भी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ये कह रहे हैं कि मैं अपनी वालदा का हमेशा फरमाबरदार रहूंगा. अभी चंद पहले हफ्ते में बात हो रही है, a few days old. उस वक्त भी कह रहे हैं कि मैं माँ की बात मानूंगा. वालिदैन का कितना दर्जा है? वालिदैन की हमेशा मैं फरमाबरदारी करूंगा. I will obey my mother. क्योंकि बाप तो थे नहीं, तो इसलिए मदर का जिक्र किया. I will obey my mother. And Allah subhanahu wa ta'ala made me like this, obedient of my mother. وَالسَّلَامُ عَلَيَّ يَوْمَ وُلِدْتُ وَيَوْمَ أَمُوتُ وَيَوْمَ أُبْعَثُ حَيًّا. Verse number 30. Allah subhanahu wa ta'ala said, then Prophet Jesus said, and peace be upon me on the day of my birth, and the day of my demise, and the day I shall be raised up alive. नबी के आने का दिन, नबी के जाने का दिन, नबी के दोबारा उठने का दिन, सारे के सारे ब्लेसिंग्स वाले हैं. नबी की बर्थडे हो, नबी का डेथ डे हो, या दोबारा उठना है, सारे के सारे
Quran said they are the blessings day and the peace days. And then after that, ذَلِكَ عِيسَى ibn Maryam. फिर अल्लाह ने वाज़े बात कर दी है. Who is Isa? Who is Jesus? He is not son of God. Such is Isa the son of Mary. Jesus the son of Mary. This is the truth. قول الحق الذي فيه يمترون ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. And these verses 34 and 35. This is the truth about which these people doubt. कि बच्चा कहाँ से आ गया है, इनको शक हो गया है. This is the truth. He is the son of Mary. This is the truth. It is not Allah's glory that he should take to himself anyone as a son. अल्लाह की शान नहीं है कि वो कोई अपना बेटा बनाए, क्योंकि लोगों ने कहना शुरू कर दिया था he is the son of God. No, Allah said no. ये अल्लाह की शान नहीं है. Allah is alone. He has no family members. He has no daughters, no son, no wife. क्योंकि कुछ लोग ऐसे भी थे, फरिश्तों को अल्लाह की बेटियां कहते थे. Allah said, no, I have no daughter. I have no son. I have no wife. I have no family members. And then, Subhanallah, Subhanallah. Allah Pak hai. He is alone. إِذَا قَضَى أَمْرًا فَإِنَّمَا يَقُولُ لَهُ كُن فَيَكُونُ. Holy and glorified is He above this. When He decrees any matter, He only says to it, be, kun, fayakun, and it becomes. That's it. Allah कोई अपने हाथों से काम नहीं करता. He has no body even. He has no body parts. He says, be, and then becomes. And after that, Allah subhanahu wa ta'ala said in Surah Al-Imran, verse number 50 and 51. وَمُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيَّ مِنَ التَّوْرَاةِ وَالْأُحِلَّ لَكُمْ بَعْدَ الَّذِي حُرِّمَ عَلَيْكُمْ. And I validate, Prophet Jesus said, and I validate the book Torah sent down before me, and that it is because I may declare certain things lawful for you, which were forbidden to you as unlawful. And I have come to you from your Lord with a sign. وَجِئْتُكُمْ بِآيَةٍ مِّن رَبِّكُمْ. I came from your Lord and the permission of your Lord. So, فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَطِيعُونِ. So, fear Allah and obey me. This is the khitab, this is the speech of Prophet Jesus. فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَطِيعُونِ. So, fear Allah and obey me. Verily, Allah is my Lord and your Lord too. Prophet Jesus said, He is not my father. He is my Lord. He is my Rabb. Like He is your Rabb. He is your Lord and He is my Lord. I worship Him, so you worship Him, not me. Quran said. And Prophet Jesus said, He is my Lord. He is not my father. I worship Him only. And you have to worship only Him. And so, إِنَّ اللَّهَ رَبِّي وَرَبُّكُمْ فَاعْبُدُوهُ هَذَا صِرَاطٌ مُسْتَقِيمٌ. Subhanallah. So, worship Him alone. This is the straight path to the paradise. This is the straight path. Only worship Him. He is alone. He has no partner. No one equal to Him. This is the speech and this is the khitab of Prophet Jesus. May Allah subhanahu wa ta'ala give us tawfiq to understand Quran. Inshallah, next Jumatul Mubarak, we have some more verses about the miracles of Prophet Jesus. Inshallah, pray for Sunnah.